Okay, so le ndaba yami le ngilokho ngilwa lento yama court records from 2016 ngilokho ngilwa ngibhalela inkantolo iphikisa inkantolo ngibhalele kunomnyango ka correctional services ngibhalele khona ngicela ukuthi ngithole ini ama transcripts ami. So kunemnyango lapha ioffice lomunye umama womlungu obebizwa ngoLouis. So uLouis ngibhalela yena mangimbhalela abuyisa feedback mayibuyisa feedback uLouis uyibuyisa ngani ngencwadi. So since sine IPV ngaphakathi, so iIPV then sengenzani ngilayeza nabo ke my because bakwazi ukwenza lama emails bese mina no ngicela ukuthi lento zami ngizenze via ama emails nabo icorrespondence yabo kube yini kube i-email because one day angifuni mase ngikhuluma ngalento bese kuba kuthiwa kwenzakala kanje sekukhuluma ngomlomo but ingekho ini into ebambekayo. All right, ngibhalele no legal aid Board South Africa ngicela usizo into yami ingayindawo ngitshela ukuthi ummeli wakade ngimele akasasekho so ama transcripts awekho. uLouis ukuthi ngo2018 angibuyisele i-affidavit confirm ukuthi I do not have ama court records. Into engimangazanga ele affidavit of which I'm still in a position of yona up to today uthi uLouis please bear in mind ukuthi lama court records akho awekho and the recording machine was not working on that particular day in court, so ama records awekho athi wakubhalwa ngesandla and ngimangale because akwazi ukuqhubeka icala ingekho i-recording ingasebenzi. There are instances ngibuya khona enkantolo kuthiwa ayikwazi ukuqhubeka icala kulo 2 years yoba ngilokhu ngiattend kuthiwa icala likwazi ukuqhubeka because yini imshini ayisebenzi. Mase ngitshela kuthiwa wayekade ebhala ngesandla bese kuyangithusa lokho mina ngingakwazi. So ngiyilwa lento kungenzakala lutho ngawathola ama records. Ngithema say after 2018 sengiphethe le certificate ke manje in my position bese ngiyabhala ngenza iphotocopy yale certificate ngiattach naso yabo. Mangabe ngiyithumela enkantolo bese ngizotshela bese bekuthiwa we like to inform ukuthi ama transcripts akho akade edukile engatholakala for isikhathi eside asetholekele kodwa they are in a form of e-disk. So if uwafuna kumele wenjani uapply uwaye kwakhokhela bekuseno Sanel ema respect thiwa ngeka Sanel then ngizokwazi ukuthi ngiapply ama transcript khona. Kethi ama transcripts ngeke ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuwathenga because anginayo imali ngisejele and anginayo umuntu ekhaya ngakwazi ukuthi angisupport ngikwazi ukukhokhela lama court records. So okusho ukuthi ngaphandle ama records angikwazi ukuappeal icase angikwazi ukwenza lutho ngiyaqhubeka ngihlele ejele nje but ngihleli nale affidavit in my position ngapha i-affidavit in my understanding ngazi njengoba sengifake ilokhuzana le ngifake le application engiyifakile lapha ngoba ngafaka i-application ye case review and mangifake i-case review ngitshela khona ukuthi ama records ami asatholakele then bese ngithi mina kanjani and then ngigcina kodwa ngifailile ngingawatholanga then sengiyaphuma ke bangithole imedium sengiyaphuma ke manje eKutama ke manje Sintumulo Correctional Center sengiyakuphi ke manje sengibuyela back to eThohoyandou okuyila odlula khona ngoba ijele le under correctional services uDCS under government kahle kahle sengiphuma ke eKutama sengibuyela khona ke manje eThohoyandou la khona nje bangithelele ijele li reception lifana nani neWestville prison njengoba nayo i reception yala eKZN. Then ngiyasuka ke mangifika lapha yana ngihlale kuthiwa lapha uyakodlula umuntu ufaka iapplication uthi ufuna ukubuyela ekhaya eKZN lapha sibulawa yindlala lapha yana ngoba asina visit isinendlala ke manje iDCS ayifani nani ne private prison because i private prison izinto eziningi zikhona but which ubeka ungihlupha up to today bekuba nemibuzo enga understand ukuthi kwenzakala kanjani lamajele ahluke iDCS it's under government yabo and correctional services. Lamajele amabili mangawungi kane kuTama Sintumulo iwona ama private prisons phela ayi2 akhona the whole of South Africa ayiwona ama private prisons but anayo yonke into lento kufanele ngabe iDCS iyenza kuthina in terms of ama programs ama life skills anayo kodwa la thina iDCS ayinayo yabo. So umuntu ke lapho uhleli lapha sengifuna manje ukuphuya ke ngibuyele ngasekhaya sifaka ama application ngahlala lapha for like 2 months of which nakhona akujwayelekile ukuthi uhlala more than that but ngenxa bengiwumuntu ke oconsider as umuntu owuhlupho ngoba bengihlupha ngani ngepeni nangephepha ngikhuluma ngani ngikhulume ngeconstitution nama rights ami yabo.
then ngigcineke ngithathwa ngithi kuthiwa ngiye KZN. I remember mabe kuthiwa khona idraft yabo la uPunzuza kwafika umphathi wejele la kofika esectionini uPunzuza akathatha ama homeboy yakhe edingala nathi idraft yabantu abawu5 baye KZN yabo ngigijime nami nathi idraft kuthiwa KZN umuntu ufuna ukubuyela ekhaya ngigijime ngithi ngibiza abafowethu bengazilwa nabo silele ukubuyela ngasekhaya abafowethu bangakithi engibafuna abafeni bafuna kubekho engibatholayo ke ngingene nabo elokhuzeni emotweni ngigcine kodwa manje ngiyabuka la uthatha nabantu ongebona base KZN hayi kodwa lokho akusasho lutho hayi singene emotweni ayashaya imoto manje uyabuka umuntu uphaphama eMpumalanga yabo hawu Mpumalanga manje mina ngithi ngifuna ukuya KZN ama applications ami athi KZN but sekuyisempumalanga yabo and sebekhala ngani mayibakhala ukuthi due to ukuthi out of the province yini I-distance so bayabakuthatha bakusondeze kwelinye ijele nalikusondeza so uyakwazi ukuphela unyaka or more than a year ukuthi ungasuka eLimpopo uyofika kwelinye ijele mhlawumbe for example like KZN because bakushiya kulelo jele uhlale uphinde usuka file application uye edlulele kwelinye so mangifika eMpumalanga ke lapha ya eMpumalanga eStanderton ngifike khona isikhathi seCovid yabo mangifika sihlale sibe kwi-isolation la sihleli khona la monitor khona ngabe nisafika ningahlanganiswa nabanye base sectionini hlale nje bahleli la silokho esihambisa ama complaints and requests ngiya request no man sicela wenzani sicela ukuhamba ngiye kuphi ngiye ekhaya yabo ngasekhaya and nje basihleli lana hleli nje sithulekile nje basihleli kule area kuthulekile nje abantu siyaphuma siya kophaka sibuye sihlale endlini kunjalo nje ay sihlale jike bese umuntu yakhishwa akasuse la ayiso sectionini mayifika sectionini ngiyaqhubeka ngifaka iapplication yami ngifuna ukuye KZN I think ngahlala emva kwesikhathi engasihlala lapha ya ebese beyangithatha ke manje sebengibuyisa kuphi bangibuyisa eKZN futhi nakhona idraft yakade ikhona kwangashi ukuthi iza eWestville yabo kuthiwa idraft yakhona angazi yayikade iya kompangeni yabo ay ukuthi masuthi makwenye iprovince makuthiwa as long kuthiwa eKZN awusenandaba ukuthi liphi ijele because suthi as long as mangizosondela ngibe seduzana nangempela ke ngingene kanjalo ngabe it's only to find ukuthi hayi ngempela iya kuphi iya eWestville hayi ngifike ngihlaleke it was 2021 mangifike eWestville so ngifike eWestville ke sengu medium yabo masu medium ke awusahlali esectionini lani yama maximum ngoba manje labantu osukuhleli nabo basuke sase fresh esigwebeni isigwebo sabo sasesisha ngisho nokucabanga kwabo ngisho nangendlela iparticipation la ngaphakathi kunezinto abangakabi nazo ama programs abangakawa undergo so wena osuke usuyi medium usuke usu understand kangcono usukhulile emqondweni because usuke usu attendile yini ama programs amaningi ay umuntu afikeke eWestville 2021 September right ngihlale mangifika eWestville ngithathwe ngiyofaka kuphi ngifakwe I think la ngafaka khona mangifike eWestville ngafikele emakhulukuthu yeah mangifika isolation sikusane COVID angithi ukuhlala observe laphana silokho si undergo ama test hayi gcine umuntu enjani fanele aye sectionini ebese ngiyacela ke ngokuthi mina yazini ngicela ukuya eB4 because eB side before kuyisection yani yesikole so kuhlala abantu abafundayo ngithi mina no ngicela ukuya lapha yana because ngiyazi lapha ngizokwazi ukufunda ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukuparticipate akufane nama ema sections like abayinakile into ekanjalo yabo hayi ngihambe ke ngiyohlala ngempela ke kuphi ngihlale eB4 mangifika eB4 mind you la ngiphuma khona ngiphume kade sengiqale ugrade 11 but mawufika la iDCS awuphumi ka I level 4 uye ga grade 10 uthi grade 11 then until grade 12 mawufika eDCS uphuma ka 8 level 4 bese umane straight uya ka matric yabo phuma umuntu aka level 4 mawuthi uyayibuka nawe uzama ukuyi-understand lento mawuzobuka ukuthi bangaka abantu abafaila because gcine siyibheka ukuthi bafaila kanjani abantu bafele ka matric yabo no usuka lapha ka level 4 uyakoqala ama subjects that are completely new kuyena yabo into angayazi angakazi awafunde lama programs so obviously lo muntu njani u destined ukuthi afaile and la eDCS into esiphatha kabuhlungu eyenza ukuthi singakwazi ukuqhubeka nokufunda
utshelwa kahle kuthiwa ayi nina bama level 4 nina adult education asinayo asinayo i-support system yenu like ama resources asinawo, so sicela nize nizamele nina kuma families enu ama textbook. So ngizama kanjani ngisejele ngizama ama textbook kodwa ngiyithengele mina ngibe ngibhantinta kodwa phela angina revenue noma angina income enginayo ngoba phela ngisejele. Ejele ngiyasebenza kodwa ngihola u20 depending ukuthi umsebenzi osukuwenza usebenza kuphi futhi usunesikhala 6 months so bakubiza then benjeni bakukhuphulela imali la khona uhola lo 20 rand mabezokukhupulela ngeke ufike na 25 rand mhlawumbe bazothi 21 rand sometimes 22 rand yabo. So ngihlaleke lana before mangifika la before umuntu abuyele back to square one ngi-attend isonto kunama programs yesonto ngi-attenda wona ngi-attend ama social worker ngifika lana manje ngiphuma eLimpopo nginama certificate agcwele ifile. So mawubheka lama certificate number 1 into esibangayo ama certificates esenziswa wona kulamajele lawa ama prisons mawufika lawa ama private mawufika la kulamajele ka government utshelo kuthiwa wasebenzi lama certificates. Ngithi mina ngapha ngiphethe certificate for example lese anger management engisithole kwi private prison kodwa mangifika la kwi DCS kuthiwa futhi angenze certificate sa anger management kanjani because not it's one and the same thing noma ungena eclassini it's one and the same thing and ngapha kwi lokhuzane kwi private at least lapha besikwazi ukuthi lento iyangena into mase ukuyifunda iyangena kuwena because uhlala eclassini lapha besifunda 3 months senze program eyodwa ngeinsuku from Monday to Friday so u attend for a period of 3 months. But mawufika ngala eDCS we attend 3 days kuphela. So ayingeni lento futhi ayinaso isindo compared to le yangalena because ngale ngeke uzuyithole i-certificate ungabhalanga i-test wayiphasa yabona. So sibangeke lento sathi noma ngifike eDCS sekuthiwa mayifanele ngiqale phansi ngenze wonke lama programs ayingiqale ngilweke ngithi mina no angikwazi ukwenza ama programs ngiqale phansi ekubeni kade ngiwenziswa ngale kune DCS controller emonitor lela jele as a private prison. I-DCS controller ibheka into eyenziwa ngala kufanele kube into eyenziwa ngala so ama programs that I saying ngishone sixabana neNdiya umlisa weNdiya wayenza ama programs ngisuke ngishone ku CMC ngikhale ku CMC ngikhala ngayo lento ukuthi ngicela bangenelele yabo. So yeah ngizothi ke mangabeke sengibuya ke bese ngichaza ke futhi ukuthi emva kwe break ukuthi mangisuka lapho ke sekwenzakalani kuyaphambili.